السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander, tou eloz, tou merit pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer nou Rab so hamd. Nou fer Allah subhanahu wa ta'ala so eloz. Nou sers ed e proteksion avek li subhanahu wa ta'ala kont lemal de nou nafs e kont tou bann move ki ena dan bann aksion ki nou finn fer. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou li anvway lape e benediksion nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, inshallah, bann frer, bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou lokazion pou nou kontigne zwenn avek Allah Rabbul Alamin so parol, pli presizeman avek parti ki nou finn swazir pou elabore, pou explike konsernan Souratul Anfal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الأنفال. Alhamdulillah, nou gagn lokazion pou gete kisa bann ki ti pe poz kestion la. Al-Anfal ki ete, e osi dapre sa bout kestion la, selon bann ahadith e bann riwayat ki ena remont ziska Ibn Abbas radiyallahu anhu, ki mem dan bann lepok apre osi, ti ena bann dimoun ti pe kontign poz kestion konsernan Al-Anfal. Ti pe kontign poz kestion, ti pe kontign demande konsernan Al-Anfal, konsernan sa bann biten la. Bann dimoun ti pe interese pou kone konsernan sa size la. Sete enn size vivan dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kontras avek azordi, azordi sa se enn size ki nou aret tande. Kifer? Parski bann dimoun pe dir, "Oh, be jihad mem nepli ena aster." Naouz billah. Pena. Pena lager, pena jihad aster. E pena lager, pena jihad. Kot pou gagn ghanima? Kot pou ena Anfal? Pena, pa koze. Me sa, sete enn size, Allah subhanahu wa ta'ala anrezistre kestion konsernan Al-Anfal dan Koran. Kifer? Zis pou ki bann pep ki vinn apre lir li zis pou gagn sawab? Eski so houkoum de sa ayat la, se enn houkoum ki finn et abroze sa? Ena bann kiksoz koumsa dan Koran, ki so lalwa finn et abroze, zis so tilawa ki finn reste. Ena so regleman konsernan sa kiksoz la finn et abroze. Me lalektir de sa kiksoz la, li pou reste ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala deside, di moman ki li la, li ankor dan Koran, bann dimoun pou kontign lir, pou kontign trouv li. Eski Al-Anfal, li trouv parmi bann kiksoz parey koumsa sa, so houkoum inn et abroze, zis so tilawat ki pou reste? Ena kit oulama, kit mufassirin, kikenn ki'nn dir sa. Me si pena, kouma kapav ki dan nou lepok nou, anfin, pa zis nou tousel, dan bann lepok enn tigit avan nou osi, nou'nn aret tann konsernan sa kiksoz la, pa tande, pa kone. Si nou dimann nou bann zanfan, to kone Anfal ki ete, pa pou kapav reponn. Nou pa pe rod fer bann gran gagn onte la. Si dir dimann bann gran, si pou parey mem. Nou pe met sa lor zanfan. Pa pou kone, Anfal ki ete sa, pa kone, pa'nn tande. Allah subhanahu wa ta'ala finn met sa kestion la, pa pou nou pa kone, non, pou nou fer enn zefor, pou nou al fer enn demars, pou al konpran ki sa bann dimoun la ti pe poz kestion, ki ete sa, ki linportans de sa kiksoz la, kifer ti pe poz kestion konsernan sa kiksoz la. Donk, alhamdulillah, sesion dernie, nou'nn explik bien sa trwa mo la, sa premie parti la. E nou kone ki ti diskision, diverzans ki finn koumans ena ant bann diferan parti parmi bann sahaba radiyallahu anhum konsernan sa kiksoz ki apel ghanima al-Anfal. Donk, bann sahaba radiyallahu anhum, zot ti kontan sa kiksoz la. Pa panse, e, pi to fini fer sa, ki to kokin lennmi la, sa bann kiksoz aster, ki to pou pran sa la? Enn de bann sours rises pli halal ki existe. Ghanima, enn de bann sours de rises, kan nou pe dir pli halal, pa kapav ena pli halal. Halal se halal. Kifer pe dir pli halal? Parski dan bann kiksoz ki parfwa nou krwar halal, kapav ena enn ti bout ladan ki donn enn ti problem ladan. Par kont, kan li pas par prosesis de ghanima, tou so bout pa bon inn ale ladan. La, li vinn prop, kler, net, antie. Li bon nou donn lexanp pou nou kapav konpran ki diferans ena ant nou bann lezot lasours de income, de reveni ki halal, kouma kapav ena defwa nou mem nou gagn traka. Epi mo'nn fer enn travay, nou vinn poz kestion, sa dimoun mo'nn travay pou li la, par exanp, li vann ladrog, e li pey mwa sa kas la, mo pe gagn traka. Mwa, mo travay, mo'nn fer halal, mo pa'nn fer nanye, mo pa'nn vann ladrog pou li, mwa. Me selman, letan mo'nn al fer enn konstriksion kot li, mo'nn fer enn zafer pou li, mo'nn fer enn kours pou li, mo'nn aranz enn zafer, ninport ki fason, letan mo'nn gagn sa reveni la depi li, mo pe gagn traka. Mo vinn poz kestion, e gagn drwa travay kot li sa? Gagn drwa pran so kas sa? Malgre ki nou travay pou nou, ti enn travay, travay la pa haram dan limem, me nou gagn sa bann traka la. Letan nou pou gete koumsa, dan tou nou bann tranzaksion, ena dimoun dir, "Be mwa, mo travay ar gouvernman, be dan lakes gouvernman, ena lamone lotri rantre, loto rantre, tax lekours rantre, e pey mwa sa kas la." Mo gagn traka. Nou pa pe vinn port zizman, travay la gagn drwa, pa gagn drwa, nou dir selman sa sousi, sa traka ki nou gagne la. Eski ena enn restan ki pa bon ki ena ladan la? Eski sa sours la, vremem li 100% korek, halal la? Eski kan mo pou lev lame, mo pou dimann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, eski mo dwa pou et aksepte? Parski si ena haram dan mo linz, dan mo nouritir, sa dwa la, li pa pou et aksepte. Nou gagn traka. Par kont, kan li vinn dan form de ghanima, otomatik li et pirifie, pena nanye pa bon. Dimoun la, li ti kapav sa ki ete. Lasours larzan la ti kapav sort ninport kot sa. Dimoman kan ou'nn ale, ou'nn pran sa ar li, dan sa fason la, letan li'nn sort kot li, li'nn vinn kot ou, garanti. Pena okenn traka, okenn sours kot bizin gagn per e atansion, non, pena nanye. Prop, pir. Bann sahaba radiyallahu anhum, zot ti kontan pou gagn sa. Akoz sa ki zot ti pe gagn sa ti diverzans la antre zot, sakenn ti pe dir, "En, sa pou nou sa." Parski zot ti konn lanatir de sa form de rises, de reveni la. Zot kone ki ete sa zot. Si ti lot fason de kiksoz, zot ti kapav pa interese par lager, pa diskite. E nou finn gagn bann lexanp ankor, kouma bann sahaba radiyallahu anhum, zot finn prefer pou zot frer kiksoz ki ti pou zot, zot aksepte, zot done. Inn fini partaze, inn fini done. Aster ou pou al lager ar li, mo dir, "Eh non, to bizin donn mwa sa ladan." Non, me kifer zot ti pe rod sa? Kifer? Yas'alunaka anil anfal, parski kifer? Pe kone la sa ki ete sa. Barakat ki pou ena dan sa form de rises la, pa gagne dan lot kiksoz, lot kalite travay sa. Pa parey sa. Sa travay ou sorti gramatin, ou retourn tanto toulezour la, kan ou gagn ou lape lafin di mwa. Pa parey sa, kouma kan ou finn gagn lame ot lor lennmi Allah subhanahu wa ta'ala, lor ou lennmi, e answit ou finn gagn kiksoz depi bann la. De zafer diferan net sa. Bann la ti konn valer de sa kiksoz la. Me ladan, le problem se kwa? Le problem se ki la ena enn ti diskision, enn ti koze inn koumans leve. Si sa kontign koumsa mem la, sa fer atansion, kapav ena bann gran kasir apre. Ou kapav trouv lekip intel inn al enn kote, lekip tel intel inn al enn kote, sakenn so lekip pou et divize la. Allah subhanahu wa ta'ala aret sa enn sel kou. Qul, dir zot, al-anfalu lillah. Premie, al-anfal pou kisannla? Al-anfal pou Allah subhanahu wa ta'ala, war rasoul, e pou so rasoul. Sa kiksoz ki zot pe poz kestion la, la, arete kestion. Enn sel kout, enn repons, pou pena koze ankor apre. Qulil anfalu lillahi war rasoul. Dir zot, sa kiksoz lor lekel zot pe koze la, kisannla inn dir zot ki zot ena drwa pou koze lor la? Kisannla finn dir zot ki zot lopinion pou konte lor la? Kisannla finn dir zot ki zot ki pou al deside sa pou kisannla, ki kantite pou kisannla, kisannla inn dir zot sa? Aret enn sel kou. E kan pe dir avek bann sahaba radiyallahu anhum, lillahi war rasoul, eski zot pou kontign diskite la? Kan pe dir, sa pou Allah e pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. An dot mo, mwa, twa, li, lot la, sennla, sennla, ki pou fer? Arete. Allah subhanahu wa ta'ala vinn avek enn kiksoz for. Kifer? Parski sa ti diskision ki pe koumans leve la, sa bizin napa ena sa. Sa bizin napa aparet ditou. Sa bizin napa kontigne. Apre, pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala pou refer zot kone, kan zot gagn sa bann kiksoz la, ena enn par pou zot. Dan sa mem soura, ayat 41, pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer zot kone ki bann ghanima ki zot gagne, zis enn sinkiem ki pou Allah ek so Rasoul. Kat sinkiem pou zot sa. Me selman la, dan sa ler la, pa'nn koz kat sinkiem la, la. La, dan sa ler la, bizin aret sa diskision ki pe koumans leve la. Kouma pou aret sa? Pa pou aret sa par dir, kat sinkiem, lerla lot la pou dir, be dan kat sinkiem la, konbien pou mwa, pou kontign ale? Allah subhanahu wa ta'ala aret li enn sel kou. Atann, arete. Fini. Sa pa pou zot sa. Sa pou Allah ek so Rasoul sa. Ki pou fer? Pou aksepte, nou'nn lager, nou'nn blese, nou'nn galoup deryer bann la, nou'nn ramase, nou'nn kolekte, nou'nn amene, nou'nn met la. Aster pe dir sa, pa pou nou sa. Kit sa pou Allah ek so Rasoul. Les Rasoul sallallahu alayhi wa sallam deside, par seki Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li kone, konsernan sa kiksoz la, nou, tchouptchap, res trankil, pena nanye pou dir aster. Dakor? Se sa mem solision ki ti ena a sa moman la pou kapav aret sa kiksoz la. Kifer? Lot plas Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum." Obeir Allah subhanahu wa ta'ala, obeir so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e obeir bann selwi ki detenir lotorite par rapor a seki Allah ek so Rasoul finn dir parmi zot, "Fa in tanaza'tum fi shay'," si arive zot pe gagn bann ti niza, bann ti diverzans, bann ti dispit, bann ti diferans dopinion antre zot, ki bizin fer? "Farudduhu ila Allahi war Rasul in kuntum tu'minuna billah." Si ena problem, ena diverzans, ki bizin fer? "Farudduhu", retourn lafer a Allah subhanahu wa ta'ala e a so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si vreman zot ena iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, e zot ena iman lor al yawmul akhir, dhalika khayr, sa li meyer pou zot, wa ahsanu ta'wila, e sa mem meyer explikasion, definision, solision ki zot kapav ena. Donk, kan ena enn niza, kan koumans ena sa bann zafer ti diskision la, pa dir, "Non, dapre mwa, bizin koumsa sa, hein." Donk, pena dapre sa, sa, non. Kan problem koumans leve, retourn lafer a Allah ek so Rasoul, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kifer? Dan sa mem, dan Souratul Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ati'u Allaha wa rasulah, wa la tanaza'u." Obeir Allah ek so Rasoul, e napa les zot gagn sa bann niza la, napa les zot diverze. Napa les diskision koumans leve antre zot, napa les sa diferans la koumans aparet antre zot. Kifer? "Fatafshalu wa tadhhaba rihukum." Si sa koumans paret la, zot kone ki pou arive? Zot pou koumans fel la. Si zot les sa kiksoz la kontigne la, sa viktwar ki fek gagne pou Badr la, les zot diskite koumsa la, tousala pou ale, pa pou ena lefe. Le bienfe de sa viktwar la, nanye pa pou reste. Par ki zafer? Par sinpleman, si sa bann ti diskision la koumans leve antre zot. Donk Allah subhanahu wa ta'ala finn fer kone, pa les diskision vini. Si linn vini, retourn lafer a Allah ek so Rasoul. Isi la, zot pe diskit konsernan Al-Anfal, ki bizin fer? Retourn lafer a Allah ek so Rasoul. "Qulil anfalu lillahi war rasoul." Dir zot ki sa Anfal la, li apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala e a Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tanka sa ki konsern zot, fattaqullah. Pou zot, vwala, pe fer zot konpran a ki zot bizin ena. Premie kiksoz la, dan sa ler la, la, gagn taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aksepte desizion ki Allah Rabbul Alamin pe dir, e sa desizion la, fodre vreman ena taqwa Allah pou kapav aksepte. Sinon la, ena pou dir, "Mwa, mo pe ale, mwa. Get zot zafer, zot, hein? Mwa, mo pe ale, mwa." Kifer? Pa pe kapav aksepte sa desizion la, la. Pa pe dakor, pa pe kapav anval sa. Pe al fer mwa konpran, mo'nn fer tou sa zefor la, la. Aster to pe al dir mwa ki non, pena nanye pou mwa la. To pe dir mwa ki mo bizin pa koz nanye, res trankil la. To pe dir mwa ki mo lopinion pa pou servi nanye, mo pa gagn drwa mem donn mo lopinion la. Naouz billah, ena dimoun, gard to relizion, gard to din, pourtan mo pe ale la. Gagne sa bann repons aster la. Laba Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, solision se kwa? Fattaqullah, ena taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, dizer sak repons ki zot gagne la, ne? Aksepte sa avek taqwa Allah. Les zot lafors, les zot bouklie, les kiksoz ki pou permet zot pou sibir devan sa, pou soumet zot devan sa desizion la, les taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, les sa gouvern zot. Avek sa ki pou ena dibien pou zot la. Pa avek diskision. Pa si zot resi pran, zot gagn boukou, zot ale. Non, pa avek sa. Avek taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, avek sa ki pou ena dibien la. Fattaqullah wa aslihu dhata baynikum. Pli zoli kiksoz pou zot ki ete al-islah, rakomod sa bann desirir ki koumans ena antre zot la, la. Sa problem ki pe koumans leve parmi zot la, lefe ki zot fini diviz zot an trwa group, enn group pe dir, "Nou, nou ti fer sa," lot group la pe dir, "Nou, nou ti fer sa," e trwaziem group pe dir, "Nou, nou ti fer sa." Inn fini, vedir fer enn distinksion la. Parmi nou, ti ena trwa group. Wi, vremem ti ena trwa parti. Me selman pa ti ena trwa group pou ki sa group al so kote apre, non. Ti ena trwa group parski travay la ti bizin ki sak parti fer sa enn par. Twa, galoup deryer lennmi. Twa, protez Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, twa, al rant dan bann kan, ramas sa ki ena laba, e gete komie blese, komie mor, et cetera, ena. Ti vreman ti donn sakenn so travay. Me pa vedir ki akoz sa, ki vedir nou vinn trwa parti, sakenn pa pou kapav get so kamarad aster. Pa vedir ki nou vinn trwa parti, ki bizin al gete aster dan sa trwa la, lakel nimero 1 ki'nn gagn best, ki'nn gagn Oscar ladan la. Lerla pou al gete, segon pozision, meday larzan pou kisannla. Non, pa akoz sa. Pa akoz sa ki ti ena sa trwa group la. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وأصلحوا", fer al-islah. Drese, korize, rakomode, rapieste, remet ansam. Sa relasion ki ti ena ant zot la, reamenn sa ansam. So kone ki zot ti ete zot avan? Avan zot, zot ti ansam, bann إنما المؤمنون إخوة, ti ena sa ukhuwa de iman la ant zot. Zot kone ki zot ti ete avan zot, kan zot bann Muhajir ti rant dan Madina, bann Ansar ti pe donn kiksoz, ti pe partaze, ti pe diviz an de, donn lamwatie pou lamwatie. Sa zot ti ete avan. Aster zot, zot pou al separe la. وأصلحوا ذات بينكم. Redres sa sitiasion ki ena ant zot la. Pli tar nou pou al gete kouma pou partaz sa ghanima la, la. Pli tar pou fer zot kone ki parti pou zot la, pou fer zot kone komie ena ladan, e kan pou fer zot kone, zot pou al trouve ki boukou inn gard pou zot ladan. Zis 20%, al-khums, enn sinkiem, ki zot pou tire pou Allah ek so Rasoul. Leres pou zot sa. Me selman la, dan sa ler la, ena bann kiksoz pli inportan ki ena. Si apre premie lager, koumans ena sa problem la ant nou, abe aster mazine si a sak fwa pou al lager, pou bizin avan ale, met enn lord ant nou mem apre nou ale. Ouswa apre sak lager, pou bizin fini lager ar lennmi, la nou vini nou lager ant nou mem pou nou kapav drese. Kouma pou kontigne koumsa? La, problem enn lot la. La, ena enn lot issue la. Issue se kwa? Issue se ki pa kapav ena disansion ant nou mem dan nou ran. Nou ran bizin enn sel, nou ran bizin solid. وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. E obeir Allah subhanahu wa ta'ala, e obeir so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si vreman zot enn bann ki pe dir ki zot ena iman. Test de iman pou zot. Si vremem zot pe dir bann mu'min zot, bann seli ki ena iman, vwala Allah Rabbul Alamin finn met trwa travay, trwa kiksoz. Premie, فاتقوا الله. Premie, ena taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, وأصلحوا ذات بينكم. Deziem, se redres sitiasion ki ena ant zot. Trwaziem, وأطيعوا الله ورسوله. Obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul. Zot fer sa, la zot pe donn prev ki vreman zot enn bann krwayan, vreman zot ena iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, dan fason ki bizin amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Leson pou nou azordi, se kwa? Se ki nou bizin konn ki kiksoz ki apel priorite. Allah subhanahu wa ta'ala pe montre lapriorite, se pa pou al explik konsernan lalwa de ghanima, pa priorite sa. Lirzans de la sitiasion, se kwa? Se ki bann seli ki ena iman, sa model la, la pa kapav ena ant zot, sa pa gagn drwa. Sa problem ki pe leve la, pa kapav pe lev ant zot sa. Si sa ti pe lev dan kan de bann lennmi, pa enn problem. Sa lev dan kan de bann konpagnon de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, la ena problem. Sa pe lev dan kan de bann seli ki fek resevwar led depi Allah subhanahu wa ta'ala. Pou gagn sa lager la, se pa par zot lafors sa. Allah subhanahu wa ta'ala finn ed zot. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer kone, kan zot ti pe lanse, pa zot ki ti pe lanse. Donk, kan gagn bann let koumsa la, sa bann kalite dimoun la, zot inn viv mirak, zot inn trouv sa bann mirak la, pa kapav ena enn problem koumsa ki leve ant zot la. Si sa problem la finn leve, vedir sa enn kiksoz tre grav. Ki bizin fer? Enn sel kout, koupe net avek kiksoz pli dir ki ena. Aret tou sa la, aret tou diskision. Retourn lafer a Allah subhanahu wa ta'ala. Retourn lafer a Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E fer sa ki zot bizin fer pou sa enn fwa la e pou tou bann sa ki pou ena ankor apre, afin ki bann problem koumsa pa vini. Ki kiksoz? Taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-islah antre nou e ta'atullahi wa rasoul, lobeisans a Allah subhanahu wa ta'ala e obeisans a Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan sa trwa kiksoz la finn fer, la aster la, ou pe fer prev de kwa? Ou pe fer prev de enn vre iman ki bizin ena lor Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah Rabbul Alamin pa kit zot koumsa mem, pa fini la. Pa tro, me size inn sanze. Size ti koumans avek Anfal, la pe al lor ki zafer? La linn vire, linn al lor in kuntum mu'minin. Ayat ki vinn zis apre, Allah subhanahu wa ta'ala pa koz Anfal, pa repete. Pli tar pou rekoz sa la. La non. La Allah subhanahu wa ta'ala, dan deziem ayat, li dir, innamal mu'minuna alladhina. Bann la poz kestion konsernan Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala dekrir enn mu'min kisannla sa. Subhanallah. Poz kestion, yas'alunaka anil anfal. Allah subhanahu wa ta'ala, alafin de sa ayat la mem, in kuntum mu'minin. Answit, innamal mu'minuna alladhina, bann mu'min se bann selwi ki, idha dhukirallahu wajilat juluduhum, wajilat qulubuhum. Bann mu'min se bann ki, kan fer zot rapel konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, zot leker koumans tranble. Bann mu'min se kan finn dir, "Qulil anfalu lillahi war rasul." Inn koz kisannla la? Inn koz Allah subhanahu wa ta'ala. Inn koz Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kouma tann sa la? Wajilat qulubuhum. Leta despri sanze. Bliye sitiasion de ger, bliye sitiasion de laviktwar, bliye Anfal, bliye Ghanima, bliye tou. Ki resanti la? Palpitasion alinteryer. Al-wajl huwa al-khawf. Wajilat qulubuhum, zot gagn enn lafreyer alinteryer de zot leker. Bann selwi ki ena iman, se bann selwi ki kan ou dir li, par exanp, kan ou dir li, "Ittaqullah", gagn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma fer li rapel Allah, otomatik. Mu'min, kan li tann sa, li ti bizin resanti kelke soz alinteryer. Li resanti, li aster la, ou kone ki li resanti? Ki to ete twa pou to ziz mwa? Al per Allah, twa ki fer to bizin dir mwa per Allah. Li resanti, li. Li resanti rebelion. Sa ki li resanti. Me vremem, enn mu'min, kan li tann sa, li, wajila, li ti bizin resanti kelke soz alinteryer. Li resanti, li aster la, ou kone ki li resanti? Ki to ete twa pou to ziz mwa? Al per Allah, twa ki fer to bizin dir mwa per Allah. Li resanti, li. Li resanti rebelion. Sa ki li resanti. Me vremem, enn mu'min, kan li tann sa, li, wajilat qulubuhum, so leker andan ti bizin pe tranble, gagn traka, ki inn bizin ariv a sa nivo la, dan enn fason pou fer larbit antre nou, inn bizin fer rapel Allah subhanahu wa ta'ala. An dot mo, kifer nou pa ti mazinn sa par noumem? Kifer nou bizin ariv ziska sa nivo la, la? Nou pa ti kapav fini koupe, transe, fini konpran depi boner. Inn ariv enn ler kot pe bizin, dan enn fason, fer Allah subhanahu wa ta'ala fer larbit la. Pe bizin fer nou retourn sa lafer la a Allah subhanahu wa ta'ala. Pe bizin zwe kart pli for ki ena pou fer konpran. Pena kiksoz pli for ki sa. Sa se momin. Momin konpran kan pe dir li akoz Allah. Kan koz Allah subhanahu wa ta'ala avek li, otomatik, tou lezot kiksoz vinn segonder. Ki kiksoz pran priyorite lor tousala, inn koz Allah subhanahu wa ta'ala. Bann selwi ki ena iman, se bann selwi kan to fer li rapel konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, li gagn lafreyer, tranbleman a linteryer de so leker. Wa idha tuliyat alayhim ayatuh, e kan resit a li bann ayat, bann verse depi Allah subhanahu wa ta'ala, zadathum imana, sa ogmant so iman. Kan pe dir li, "Qulil anfalu lillahi war rasul," ki pe fer la? Pe resit a li ayatullah. Pa repons depi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa non. Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir sa la. Wahi sa. Sa repons la, wahi, samem ayatullah sa. Kan resit a li bann verse depi Allah subhanahu wa ta'ala, kan inn dir li la, inn reponn li par rapor a seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. Momin vedir kan li gagn problem li, kan ou dir li dan Koran, Allah inn dir sa. So reaksion ki ete, zadathum imana. Sa bizin ogmant iman de sa momin la. Azordi, ena mil exkiz pou li kontourn sa ayat la. Ena mil interpretasion pou vinn dir ou sa koumsa, sa pa koumsa, sa, entel inn dir sa koumsa, lot la inn explik sa koumsa, tou li kone. Zis pou ki sa fer? Zis pou li pas akote avek sa ayat ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir la. Allah Rabbul Alamin pe dir, kalite de enn momin, li kan li tann konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, so leta despri inn fini sanze. So leker inn fini vinn enn lot kalite. E kan pe resit a li, pe donn li repons, seki finn vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala, zadathum imana, sa ogmant so iman, wa ala rabbihim yatawakkalun, e lor so Rab, li plas so tawakkul, li met so tawakkul, li met so depandans. Li pa pou dir, "Be to kone, be si mo fer sa, be mo pou perdi mo plas travay. Si mo fer sa la, twa to pou donn mwa manze twa. Si mo fer sa la, mo pou gagn tel difikilte. Si mo fer sa, pou ariv mwa tel problem." Non, li pa dir sa li. Kan pe dir li, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, ki li kone li, sami'na wa ata'na. Nou finn tande, nou finn obeir. Ki'nn rezerve pou mwa, mo pa kone. Me selman sa ki'nn rezerve pou mwa la, se khayr depi Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer? Parski mwa, mo tawakkul li zis lor Allah subhanahu wa ta'ala. Pou mwa, napena kalkil matematik. Pou mwa, napena lalozik ki mo bizin al fer mo lespri travay, al gete, be non, be dapre lozik, sa bizin koumsa, sa bizin, non, pena tousala. Momin, kan dir li enn kiksoz depi Allah subhanahu wa ta'ala, sa iman manifeste, li aksepte li koumsa e li dakor avek tou rezilta, tou retonbe ki pou ena, li aksepte sa bann kiksoz la. Kifer? Parski so tawakkul, li kone ki sa bizin zis lor Allah subhanahu wa ta'ala tousel. Solision dan problem, vwala ki solision Allah subhanahu wa ta'ala finn montre. Vwala ki Allah subhanahu wa ta'ala finn prekonize pou nou dan bann ler kot ena sa bann kalite problem la. E Allah Rabbul Alamin finn met kondision de ki? Iman, momin. Enn momin ki so iman konplet, ki so iman kouma bizin ete, fodre ki li kapav rezonn, reazir dan sa fason la. Fodre kan ena sa bann kiksoz la, li pans sa kalite la. Fodre li soumet li a sa bann kalite kiksoz la, lerla li gagn pas, li gagn stamp depi Allah subhanahu wa ta'ala ki wi, vwala sa momin. Selwi ki ena sa kalite la dan li. Selwi ki reazir dan sa fason la, selwi ki fer sa. Rapel bien bann kiksoz ki bizin fer. Fattaqullah. Momin ena taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala. E kone ki Allah Rabbul Alamin, li pou mark seki pli meyer ki ena pou twa. To ti pe gagn traka konsernan sa bann ghanima ki finn ramase la. To ti pe gagn traka, kouma pou partaz sa? Oubien ena ti pe poz kestion mem, ki ete sa? Ki kiksoz ki rant dan ghanima, ki kiksoz ki pa rantre? Ki bann tip de ghanima ki ena? Al-Anfal, eski li anglob tou sa bann diferan kategori la, ouswa ena pe poz sa bann kestion la? Pli tar, nou ava explik twa tou sa la. Avan to al konn sa bann kiksoz la, al kone ki twa, to bizin enn kikenn ki ena taqwa Allah subhanahu wa ta'ala dan twa, kouma bizin ena. Al kone ki twa, to napa gagn drwa diverze, diskite antre twa. Pa gagn drwa. To bizin ena enn lakorite, to bizin et soude, to bizin ansam, parski to ena enn long parkour pou fer, parski to bann lennmi pe atann twa, pe atann kan to gagn sa bann ti problem la, pou zot azout ankor ladan, pou zot separ twa net. Bannla kone zot divide and rule, sa bannla kontan sa. Bannla pe atann, kan to divize, koumsa bannla gagn ledesi lor twa. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wa aslihu zata baynikum." Kouma sa pe koumans paret mem la, touf li an plas, reser zot ran, reser zot koud, revinn enn sel. Revinn ansam. Ki kiksoz kapav fer nou revinn ansam? Si nou tou nou zwenn lor ta'atullahi war Rasoul. Si nou zwenn lor lobeisans d'Allah subhanahu wa ta'ala e lor lobeisans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Pena lot kiksoz kapav fer nou reyni. Dibien rises pa'nn fer reyni. Dibien rises ti pe fer sahaba radiyallahu anhum diverze. Li pa fer reyni sa. Bann benefis ki ena pou gagne, napa fer reyni sa. Parski pou enn er tan li fer nou zwenn, apre sa nou pou resepare ankor. Enn fwa ki nou fini gagn sa ki nou ena pou gagne, nou pou real parey. Li pa reyni nou sa. Problem ki nou pe fer fas, li napa reyni nou sa. Enn problem lor bann mousalman la, nou tou bizin zwenn ansam, bizin enn linite, nou bizin enn lakorite pou nou kapav. Li pa reyni nou sa. Li pou zwenn nou dan enn hall, dan enn konferans, li pou zwenn nou dan enn meeting. Apre sa, nou pou resepare. Pa sa ki zwenn nou. Kiksoz ki kapav zwenn nou, se kwa? Se ki kan nou tou ansam, nou pe obeir zis Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe obeir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pe obeir bann selwi ki sou lobeisans Allah ek so Rasoul. Lerla ki nou tou vinn parey, nou tou vinn enn sel, nou tou vinn ansam. Lerla ki pou ena antre nou enn vre linite ki pou dire, ki pou reste toultan. Bann fos, fos rezon, fos, fos lakor, fos, fos linite, pa fer zwenn ansam, manti, manti sa. Wa ati'u Allah wa Rasoul. Obeir Allah subhanahu wa ta'ala e obeir Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ninport ki travay, ki kiksoz ki nou ena pou fer, gete ki Allah subhanahu wa ta'ala dir. Gete ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. E kan sa ki pe gagn sa bann kiksoz la, tir nou diverzans, met enn kote, tir nou ego ki nou ena dan nou, met enn kote, tir nou larogans ki nou ena, met enn kote, tir nou tro konet, misie konn tou ki nou ena, met enn kote, met tou zafer enn kote, vinn soumet nou a Ayatullah, kan pe dir kiksoz depi Allah subhanahu wa ta'ala, soumet nou a sa, tir tou sa bann kiksoz la. Les sa manifeste, e kone ki ninport ki zafer ki pou ariv nou, se seki Allah subhanahu wa ta'ala finn ekrir, finn deside pou nou. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Met sa depandans la, met sa tawakkul la vreman kouma bizin ete lor Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se de premie aya dan Souratul Anfal. Get kot kestion finn koumanse, get avek ki kiksoz li finn termine. Me pa gagn traka, Allah subhanahu wa ta'ala pou revinn lor sa size li, Anfal la, li. Parski sa mem kor ladan la. Me selman, ki kalite dimoun ki pou kapav konpran sa? Selwi ki ena sa kalite iman ki Allah Rabbul Alamin pe dir la. Ki kalite dimoun ki pou konn servi sa? Selwi ki ena sa kalite iman la lor Allah subhanahu wa ta'ala. Ki bann dimoun ki pou benefisie, parski si mal servi, pou kapav ena fasad lor later, me ki bann ki pou fer travay la bien kouma bizin? Bann leres kapav panse, bann ki fer sa la, bann vakabon sa. Bann teroris sa, ki kokin dimoun, lager sa, sa. Non, kisannla ki fer sa? Vre moumin ki pou kapav fer sa. Donk, pa nek kontan, ah, Anfal, zoli, zoli bitin, pli zoli zafer, ah, nou tou pou rant ladan la. Wi, rantre, pa enn problem. Me selman avan rant ladan, bizin konpran ki kalite dimoun nou bizin fer nou vini avan. Allah subhanahu wa ta'ala prepar sa bann dimoun ki pou kapav kontign sa travay la, e pou zot, vwala, apre Allah Rabbul Alamin pou donn zot bann definision la. Donk, konn nou baz avan, pa prese, pa sote. Pran leson dan fason ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou leson, e met bann kiksoz de baz dan nou avan, answit nou kontign lor bann lezot kiksoz ki ena. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah Rabbul Alamin, selwi ki finn ansegn nou sa bann kiksoz la, nou demann avek li Rabbul Alamin pou donn nou vre taqwa pou li subhanahu wa ta'ala. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou kouraz pou nou kapav rakomod bann desirir ki ena antre nou, pou nou kapav met lakorite, pou nou kapav fer bann islah ki ena ant bann faksion ki finn koumans leve ant nou dan nou ran. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki vreman li Rabbul Alamin, fer nou obeir li e obeir so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e atraver sa bann kiksoz la, ki li subhanahu wa ta'ala donn nou enn vre linite, fer nou vinn enn, afin ki nou kapav kontign sa lalit ki ena, ki li subhanahu wa ta'ala pou montre nou dan samem sa soura la, pou nou kapav fer travay la kouma bizin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.